La Regio Rantideva, racconto pri donacemo, adaptita de la raccontoi de ciui tempoi de la patrino. Rantideva, iu estis regio, farigis ermito en la arbaro. Li donis siain posedaĵojn al malriĉuloj. Kaj nun vivis simplan vivon en la soleco de la ĝangalo. Li kaj lia familio havis nur la plej necesajn aĵojn por vivi. Ili malkovris la ĝojon de simpla vivo. Unu tagon, post kvardekokora fasto, malgranda manĝo de rizo kun lakto kaj sukero estis preparita por li. Malriĉa bramano venis al la pordo de la kabano kaj petis manĝaĵon. Rantideva donis al li duonon de sia rizo. Poste venis ŝudro, kiu petegis helpon, kaj Rantideva donis al li duonon de tio, kio restis. Tiam li audis hundon boi. La malfeliĉa besto ŝajne malsategis. Rantideva donis al li tion, kio restis. Finfine venis senkastulo, kiu haltis ĉe la pordo de la ermito kaj petis helpon. Rantideva donis al li la lakton kaj sukeron kaj daŭrigis sian fastadon. Tiam venis kvar dioj, kiuj diris al li: Rantideva, estis ni al kiuj vi donis la manĝaĵojn, ĉar ni transformiĝis en bramanon, ŝudron, hundon kaj malriĉan senkastulon. Vi estis bonkora kun ni ĉiuj kaj ni laŭdas vin pro via amplena sinteno. Bonkora persono traktas ĉiujn homojn kaj bestojn kiel unu familion, unu homaron. Saluton! Ne forgesu ŝati kaj kundividi tiun vidaĵon. Bonvolu ankaŭ komenti ĉi sube.